Bacakak Uda jo cewek Uda patang. Iyo, Da, nyo bariko cito, pitih kan 5.000 nyo, den suruah nyo bali se cindua diak, cek Da, nyo mada jo, nyo kandak nyo lo, kopilet raso coklat lo, larang ma lo dapek jo pitih 5.000, Da. Tu paneh ati den, nyo malu den, mari nungkak tabang se lai. Jadi jo anak ibu, sok rencana usaho ka dibukak ko? Yo kini ko dek musim mangampas barang tu, mangampas se sok rencananyo, Bu, jo Honda se, mangampas-ngampas ka kampuang, Bu, eh. Ah, barang rencana dibaok dikampas. Yo BH nampak kini ko ka jalannyo, Bu. Kalau BH kan lai banyak nan ka makai, Bu, eh. Ah, itu yang lai nampak jalan dek awak kini. Kalau makanan favorit sama Ides tetap gulai ciput sawah, karena makannya itu ada tekniknya kan, dicucut-cucut gimana gitu kan, lamak. Ya, karena yang pertama gulai ciput itu tuh santannya mantap. Ah, bisa makannya dikacokean, dicukil, dicucut, bisa lah pokoknya. Sarankan kapado padusi Minang, kalau ka mancari jodoh tu, elok-elok lah piliah bana tu, beko jan salah piliah lo, tapiliah laki-laki nan rambang mato kan, kau nan taniayo jadi beko. Beko laki-laki lo kau salahan, kau tu nan bengak sabana, itu sajo. Yolah. Ah, jan dikonsulan lai. Revisi ko, ha. Stek konsul, stek konsul. Ha. Skripsi tu karajo, ndak maingak-ingak jo, papacaran jo kalian pamoleh-pamoleh. Eh, alah yo. Ka 7 tahun kalian siko, ha, den DO kalian. Hai cowok ganteng dan cewek mati karancaan, bagi yang jomblo tetap pertahankan status jomblonyo yo. Soalnyo urang yang bapasangan kini ko banyak marasai iduik, banyak dikecewa namo itu, ah. Ndak ado ge bahagia ge itu doh. Lah yo. Tadi karena manjangak-jangak melintas seperti ini, tangan tadi kan ndak lihat kiri kanan, mangangak-ngangak Ides tadi kan. Ya, karena mangangak-ngangak tu tadi ada orang mangambalo jawi, atrek-atrek jawinya ke belakang, langsung disudurnya hidung Ides sama lancirik jawi itu. Ditumbuknya langsung bulu hidung Ides ni langsung rontok. Tolong, Cek Mol. Aduh. Atok rumah den tiri dah. Alun sempat den mameluan lai doh, ah. Dei, pacaliak doh, dei. Tei kecek rancak ka bantuak itu, tapasang lah jilbab ku tu lah lameh den. Hulk! Hah? Nasi goreng ciek. Alat panggawek garampang. Lai satu kuruak Doraemon, tu panau gai. Ah, ko bisa sadolah ne ko mah, kadas kurip, kurap bisa sadolah ne mah. Kamari cubo narang kalau cayo ang. Asli ndak tahan betul Ides maliek teman Ides Lela yang palasik kuduang tu doh lah. Pas makan aja, eh. Hah, baserak-serak dia makan. Ini anak muncungnya berminyak sebalik kan. Ides bilang, "Ini muncung sama perangai sama aja menciritnya ni ya Lela," kata Ides. Tadi sore kan Ides nonton film Korea di laptop teman kan. Sedih betul ceritanya, terlulung-lulung Ides dibuatnya tadi kan. Baper Ides sedihnya tadi. Kalau ada lah janjang ka langik, Ides tinggalkan dunia yang kejam ni setiap nonton tu jadinya lah. Kalau panapek Uni ado yang punyo pacar, SMS-an jo awak, BBM jo awak, manelepon jo awak, manga-manga jo awak, tapi bajadi jo urang lain, ah, itu diagiah surek anyuik lai. Dikirim ka Pantai Padang, ko ndak ka tangah aia, bia baranang anak galadak tu jo biawak lai. Ma aja buaya laki-laki. Ya tadi tu Ides nampak kan cowok Ides jalan sama anak si Dar yang toke umang-umang tu kan. Ha, asli rambang mata lah paja tu. Asa nampak cewek dia tu kan. Ha, langsung tabik seleronya. Karambia aja tu, Mas. Lah jaleh deng, baok lah anak den malam minggu deng, tapi kalau ndak tapek wakatu ang pulang, ndak sasuai wakatu ang pulang, den sinapang kapalo ang samo jo kambiang den bunuah santa ko. Nampak dang tu ha. Taragak ang mancubo, ah, cubolah dang, lambek-lambek dang pulang ka. Besok ndak mau tidur sama si Mar lagi doh. Alah lasak berkeruh pula tidurnya. Ya pas Ides tidur siang sama si Mar tadi, dia itu berselingkit aja tidurnya. Berlapit-lapit kepala Ides dibahinya sama tangannya itu. Ah, sakit, terbenam tulang busirnya rasanya si Mar. Bapikia bana lah dulu. Lai nak ka manyasa bapisah samo abang. Laki-laki lain ma ado nan lawak mode abang ko, ah. Dek ah, bek pulang-pulang lah manangih, siko ah kajadian. Ndak tahu dah, datangnyo adek Uda ketek Uda tu mambunuah abang kantuinyo dah. Nyo bunyinyo ndak bara dah, tapi baunyo tu ah, mual dedeknyo ah. Sakik iduang dedek. Onde mande, ah, dimakan dek paja koko. Anak kini kan banyak indak ado untuang, Pak, dang do mah pacar-pacaran lah, manelpon malam-malam, ah, nongkrong lah gadang-gadang, ah, ceknyo gaul, ceknyo magul kapalo apak dah, kalau naknyo pikia dah, dang, gek payah bakurehan cipitih siang jo malam. Aden mode tu dulu. Kan si Epa tu kalau nyo pai arisan lah atau pai manga-manga kan, ha, nyo paling banyak makan tu. Lambuangnyo gadang, karajo mangunyah ka mangunyah lah samo jo jawi, mangunyah ka mangunyah se. Ah, apo dimakan? Ado wak mancaliak urang buruak, kaliang, tapi nyo bacewek, mesra-mesra, romantis-romantis lo samo ceweknyo. Kalau awak indak bacewek, berarti sisiak nan indak elok tu. Wak lai gagah, tapi indak bacewek. Tah, laki-laki yang punyo hargo diri tu, inyo ndak akan barani manyakiti hati cewek ro, inyo ndak lo ka manggaduah-gaduah cewek ro, inyo ndak akan manggoda-goda cewek ro. Kalau lewat bana cewek, inyo ndak panjang caliaknyo ro. Cowok yang punyo hargo diri tu, cewek yang mandakek ka inyo, indak inyo mangemis-ngemis ka cewek.